Luke chapter 13, verse 1 to 35. Kanai tongdanai khapani kisingrok tei takhuk bukhugrok mathangnaisi subrai Jisu Kristoni bumung katharbai norok jottono khako phurbai olangmani khorang pandao lamsokjao. Kaitor tini bahaina norok kok sathung tei hamari rathung norokni koktun manainai ching belaikhe tongtoka norok bo chini koktun mannai hambai ro panda manjak mani baginai kisingrok tini khecheng luk sumeni kothoma kaham berem chi thamno yaphang marai khanalainai boni sekangkhe thangnai pandao berem kaichinai busukni kokpai sugyano khanai nalagirana tamakhe phaidi sekang suri nalagirana chukna hani chungna hamjaknai khairoknai afakai tonono chung mathanai subrai Jisu Kristoni mung katharbai kholomo tei suriyo nang chungbai kok sajade tini bahaino chini dopanono samunango afa nini khorang khananani jora sokphikya nini chungsa sana nuk sanani nini makhang nuk sanani mokol phiyogirdi nini khorang khananani baginai khunju phiyogirdi khanai tongnai khaphangnai kisingrok takhobu khuruno churi jawa pakaitor bakha phiyogui rnani subajadi nini hamjak mano yasak nani jotono nini hamjak ma khuriwo yaphari nini khorang khananani bagai nini makhang kachang sajak nuksana bagai osurima Jisu nini mungwaisano amen. Khanai tongjabai nai khapani kichingrok takhubu khurok molni koktmano tuinai subrai Jisu Kristo phurungmani no sekang khanai nalaigirana subrai tamni sa khanani luk simeni kothoma kaham berem kaichi kanaini tangba sibrei ni simi khanai thanglaina Jisu borok no hai hni basaka salthang bai bekhak chomui kasama nukheno norok watui wanaikha hano wabo salgra bai bekhak nawar sibma nukheno satung tungsinai hanlayo tubo tungono phatrarok ha bai nokhani tomung rok no se nugui abo tamong nong ya norok saimano hngkhe o molo tamo ngui tongkha norok abono tamongui saimanya gaja subrai Jisu Kristo bororokno sian kherona musungo aboni bagino bo okokno sao tangui norok ni ukti bittino samungo thepaya ang chini bororok bahaino omolo chini jorawo bahakhe kaitoni kok chini bagai sokphai tongkha abono wan soknani tangai rangya ang kalai sakhe nukthai krei phaina nangkap sokphai tongkha haya subrai Jisu Kristong kha kothoma kaham asuk sal manago tongmani tabo pohoro phaisiri hnobo asuk sal matai hamyarokno khulumui tongbai mani kiri tongbai mani sili nangi tongbai mani sokrojagi tongbai mani komorui tongbai mani ongkhori phaisidi hanai subrai Jisu sao o kothoma kaham no tangai yasakna rangya aboni bagino norok watui bahakhe phainai phaiya aborano se saimano hangkhe tabuk kaitonni hamjakmani mol kothoma kaham sokphai tongkha hanile bahakhe sia ngai tongkhaba abono subrai Jisu Kristo sananayo kichingrok takhobu khurok जों फायदि तेकिसा सकाङै थांलायखे नुगनाय
berem kaisi knai ni tangba sisne simi chama chayano norok sakphang tamongui chongui naya khoroksa sek phano nini mongui case phanang rakhe kuto thangya sini lamao no bobai kathai paina naidi ingya khebo nono George ni thani soprei tilangnai George nono police ni yago yapari honai police nono jalo chopnai ang nono okok sao lepsa kreitei nang jurbanda robaya sak aroni yogui phaimanglak kathalai tongdi chao sayang layu no hai hni waisabai no kotoro thanglai yagoi sakbai sak kising sak kathalai bus angei pailedi abono subrai Jesu Kristo phorango omokhena hodao noksuno ari tonglai thaniyo kami khalai thaniyo belai khena samung nango kising kamar mare mainja tonglai thaniyo samung nango belai khena sakbai sak kising sak no joto chao saya salainai bus khe pailedi abono subrai Jesu phorango hekheno tabo luksumini kothama kaham berem kaisi tham ni tangsani simi tangbazarano khanalaina oro subrai Jesu Kristo samani sumsok yakariya khe komor nai hamani belai kirima sungsakok belai kok rak khana khe belai khe kirima sungsa bokha mokromoi phayu botamni saka khnadi afruno aro tongnai baksa borok Jisuno Galilini khorongni khoroktham borokni kok sai khnarakha Galilini a borok kaituni thani ratharphuru Pilat borokno butharkha Jisu borokno hai hinai saka abo haikhe butharjakma bai borok Galilini tei borokni sai sumsok ganang angkukha hanai de norok khaka haya ang norok no okok sao sumsok yakariya khe norok bo haino bebak no abo haikhena komor nai siluwa mo nok kusuk bike kroboi sintre jagoi a theinai chichar rok borok ni le tamo ungkha Jerusalem tongnai tei borok ni sai borok tei bo borok hamya hanai de norok khaka haya ang norok no okok sao norok sumsok yakariya khe norok bo haino bebak no abo hai khena ma komor nai khanai tongjanai khapani kiching rok baksa huijagoi sumsok khlayu baksa ba nukjagoi sumsok khlayu phiaba borok no kirima bai lasima bai huijagoi no bisingo no sumsok belai kabang khlai tungo borok khai family se asai family se sumsok gnang khe asayu himba subrai Jesu Kristo sao sumsok yakariya khe ma komor nai basak bo ma komor nai phola bo ma komor nai komor nani musung yarok Jisuni khorang khnari batau phano khorang ka changbai khairok ma yakbai hamjak ma yakbai phologoi jeng jotono ringi tongo khorok saphana bo karya khe ringi tongo o lengjak heligjak borok noro ani thani phaidi ang norok no lenglar nai hanai ani thani phai serang phaidi ani jungor balainadi hanai sao subrai Jesu Kristo tau phano ringi tongo
숨석 야까리야케 마코 모르나이 숨석 야까르이 부하키 필이 파이캬케 तमुं सोलायख्या हंखाय जिसु ख्रिस्टनि थै गोथारबाय सुजाक गोथार ओंखा हंखाय हामारै दङ खानाय दंजानाय किसिरक दाखौ बुखुरक आबो बायनो मोथांनायसा सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि मुङै आं जतननो कबगना मुसुङो सुमसक याकारसिदि दै पाइफ्लाया लांमानो यासाकसिदि जिसुनि मुङै जों बनि आगलखेन नुगौ खैचां बुफांनो तैनाय रोंथोमा सुब्राय जिसु सामाने लुकसुइमानि कथमा काहाम बेरेम गायची थामनि तांदक निसिमि तांसुकु जरावो जों नुगौ आफ्रु जिसु अ रोंथोमानो साका बरक खरकसानि आंगुर बारियो खैचां फांसा दंमानि सालसाबो खैचां खाकना हनै थांमाले थाइसेफानो मालिया आव बायनो ब बारि नायनायनो हायहनै सागा नायदि नखा बिसिथाम गाय थांगा ताबुक ओ खैचां बुफां न आं बोसोकसे खातुङै नायसिङै दंमाने खैचां बुफां बथाय थाइसेफानो गोरै खागना थांमाले मुंसाबा गोरै अमनो तानै खिबिसिदि तामुंगै एरें एरें आबो अर हा तस गसुबै दंसिनाय बारि नायनाय हायहैनि साखा नखफांसा ताक्लाय बिसा तंग्रादि आं याफाङो हा चगै फासरै नायग्राना खालि थाइखेबा गाहामनो थायाखे तानै खिबिसिदि अकक बेलाखे कुबै काइतर अहाओ ननानो तांगि कथांखे ताक सुदा तंमुं कथार काहाम नायनानि तंमुं काहाम तै बफोरंमा हायखे तंरुनानि कथार खेतंनानि बन कसल अंग्रना बागै बनायमानि तं यांखेबा तामखायनोबा मा फुइसासिनाय बरकनि लांमा आसुकबारा पाइमा सिस्लाबिया जरा तंसनि खासिरगिया खेले मनागो हाबनो बोले जरावो खासिरगिया खेबा जेफ्रफानो काइतर लांमनि बुबाग्रा लांमा रसाइत लांमाना निनि आनि लांमा निनि आनि याफावया काइतनि याफावसि ताकनायनि याफावनो ताबुफानो तंखो सिनि लांमा बर साखेन रसा जागनाय आवबेना सुमसक याकारदि सुमसक याकारिया हंखै माकमरनाय सुमसक खलाय तंथक जागै सालबसुक तंगैमानाय सुमसक बुफा खलायखे बुसा बुसुक बरा कुसुं कुसुं स्राय मुंनाङै तंगौ खानाय तंजानाय खाफाने किसिरक दाखु बुखुरक निनि बसंनो स्राय मुंनां जाखेरे क्लांना मुसुं निनि बागै निनि बुसा बुसुक बसंसे स्राय मुंनांनाय हंखै बुसारकनो नों बुसुक हामजाखा हंखै नों सिगां सुमसक याकारै सागनो कथार खेक्लाङै थांदे हाखेसि निनि बसंनो काइतर हामारै रनाय नों सिमि मांला काइतरबो निनि बुसा बुसुक निनि बसंनो हामारै रनाय बखाखि फिलदै तै काइतरनि हा न यासाकदि काइतरनि हा तबनायखेन सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बना यासाकदि अबसे फारिसायरक तामुंसाय तंलाय खा बरक सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो चाया रमना बागैनाय जाफ्रफानो समलायजाक सालसा लेंलामा सालो नकथारो थुमनगो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट कक साय तंफ्रु बोरै गुजि खरकसा फाइसक फैमानि बहायना आरो आसकजाक बननो गैनाय सुब्राय जिसु ख्रिस्ट साखा बोरैमा नों अ हामियानि याकनि यखा हाय हनै ब बिनि सागो याक बेरा खेनो
logi logino a berima kepleng ke basai kaitono lopkha subrai Jisu Kristo lenglama salo samung tango hnainai pharisai rok bono berlaikha joli jaglaikha sabat salo Jisu hamya harma bagai thumnokni hodakra nokphang tuiphang hanai mana sang kobrowai joli jagai lukurokno hai hनै saka samung tangna bagai nokha saldok tongo ham rojakna hngkhe a saldokni bisingo se ham rojak phaibaidi lenglama saloya hake subrai bono hai hनै saka phatra rok lenglama salo musukno eba koraino musuknok ni khengei tilangei tui khani yadi banrok hake o berima bo Abraham ni bsajekno shaitan bono nokha bisi chichar kobolui tongkha hake lenglama salo bono shaitan ni yakni phiokmani chajakli adiba bini o kokbai bini arirok lasi ko throjak phia bebak bororokhe bini asuk wanama sungsa samung noginai tongthok jagbaikha khanai tongjanai khapungni kichingrok takhobukhurok judai rokni pharisai rokni tongtharni raida hangkhai lenglama salokhe lenglai si tongsidi borok baksa mai mui suduno songya tui suduno khokya tongtharni raida no tui tongnani tui tongkhala tamungnai tui yakhe tamungkha tui kheba tamungkha tongtharni raida no tui kheba tui jak tongkha asungno raida ba borokno mothangna bagise borokno subana bagise kaitoni lamo soikhe tongna bagise kaitorba dagio abono raida ta phiaba aboro rokhe hai raida no tui tongkhe si paikha nei jikhago raida le tamni bagi tina tongba kaitor boni lamao himna baginai subana bagise kerong eba raida no rogo abono elem bak hanjago sabat salo kaitono suridi kaitor lenglama haikena lengladi hneise bo phorong mani dagi mani samung tatangdi mani kokya samung kaham tangi mano berima khoroksa nokha bisi char jora matai hamya bai silinangai guji khaithangka bono matai hamya rakhlaiei boni jainno hamrei kepleng ke himnani subama ba kahamde hamyang khabo abo kaham ungui tongphano kerong sabai manifu aboni bagise bono sajage subrai Jisu Kristo kerong sabai nani bagai phaya khanai tongjanai khapungni kichingrok Jisu se mathangnai kerong eba raida rokya mani agolo khena bo burifang boslaini reng thoma bai bo saka Jisu haini sengkha kaitoni ha bobotoi angabono tamu bai sunai amo burifang boslai haise borok khoroksa abono bini bari kaikha aboslai asayei tori logoi bufang kotor mangkha hake toksa rok aboni bedego bothop thumphaikha kaitoni hani kogobo kaitoni kokno bkhao yasa khangkhe abo siru khaine kaitono manruk busiruk tebo kuthuk tebo kwar ngreng khakai buinobo haino nang nini kaitoni hamari nang mamano sainai buibu man khangkai kaitoni hamari ni saklamo borok phaibe khangkai abono burifang boslai stesa bufang khagai bedek bupra sori saklom romahai amahai khena motha ko tor ngai thau kaitoni bororok amahai kheno gobang makai bono suri nai bango
सुब्रा जिसु ख्रिस्ट चुवान्न तैनाय रोंथोमा नि बिसिंति फोरोंमानि आबोनो फायदि खोनालायनो लुक सैमानि कथमा काहाम बेरेम कायसि थामनि तां नैजि निसिमि तां नैजि बाय तां नैजि साजरा और हायहनै सैजाक दङ सुब्रा जिसु ख्रिस्ट हायहनै दै वाइसा सोंखा कायतनि हानो आं तामो बाय सुनाय अमो चुवान हायसि बोरै खरकसा आबोनो माय बायलिं सावो साबलुइ बोलमाले बेबाग मायसे लमै थांखा बोरै खरकसा चुवान बायलिं अख्लाय मायनो साबुलमाले बेबाग लमै थांखा आमहायनो कायतनि ककनो जों चिनि बोखावो यासा खांखै चिनि बोखावो खाकजोंमा फाय सफायो चिनि हदावो यासा खांखै चिनि हदावो खाकजोंमा सफायो सलायमुं सफायो चिनि नुखुं सलायमुं सफायो चिनि गामियो चिनि बसंगो सलायमुं सफायो कायतनि हानो फायदि यासाक लायनो दोगार केसेप तै हाबदि नै सुब्रा जिसु सावो जेरुसालेम बखाक बथाङै दंफ्रो बनि साग्रिरनो साका दोगार केसेप तैनो हाबनानै गाफ्रादि आं नरगनो ककसाव बरकबांमा हाबना नायनो हायफानो हाबै मानग्लाक नकफां बाचाय दोगार बेरेबनाय हाखेनरक फातारो बाचाय दोगार बुय नकफांसा जोंनो दोगार फियगै रदि हानै सानो हायफानो फियग जगलाक दोगार फियग जगै दङ बाहायनो जरा दङ जरा लायखे बबो खलब जगनाय कायतनि हामरिबो मानानि जरा दङ लायखे खलब जगनाय निनि बायथां फानो थैमा थांनाय दारायफो फैनाय एबा कायतर हामारि रमानिबो थाक फैनाय दोगार फियग जगै दंफ्रसे हाबदि बनि आगलखे सुब्रा जिसु ख्रिस्ट जेरुसालेम बखाक थांगैनाय नायख्लाय कापमानि कक बसकांनि पान्डाव खानालायसिनाय दिनै आसगनो कायतर जतनो हामारि रथों